E hoa here mā, i teie mahana, teie tātou i te fenua Huahine nei, i teie hoʻi rā tuhaʻa nō Tiʻipoto i Maeva, e haere roa tātou e fārerei iā Temarii Rupea, faʻatiʻa mai ʻoia i te parau nō tā rātou ʻohipa tunuraʻa i te faraoa e vari. Nō reira, faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo. Haʻamata te tāʻatiraʻa mai 2009 ra, e tae roa mai teie 2022, e 13 atu ra matahiti teie nei. Te vai noa ra te tāʻatiraʻa. Te ora, mea roa ʻoutou i te raveraʻa mai te ʻohipa, nō? ʻAe. Teie nei te tahi uiraʻa mātāmua ra ʻoe, e aha paʻi te huru i roto i teie faʻanahoraʻa, mea nāhea ʻoutou i haʻamata ai te faʻaineineraʻa nō te hōʻē tunuraʻa faraoa? Nō te faʻaineine te faraoa ra. Nā mua hoʻi i niʻa i te mea faʻaoraraʻa faraoa, hoʻi paʻi teie nei hinaʻaro hoʻi ʻoe te hōpue, e te faraoa tā, nō te faʻaora paʻi, nō te mea haʻamaraʻaraʻa paʻi o te faraoa ra paʻi. Nā mua hoʻi te reira ra haʻamata nei paʻi. Muri mai te reira, e aha te ʻohipa e rave mai? Muri nei mai te reira, nō te faraoa hāmani nei, hinaʻaro atoʻa ʻoe ra te haʻari teie nei. Faʻaora hoʻi nā mua te faraoa ra, ʻua nei, haere atu i niʻa i te ʻanaraʻa haʻari paʻi. E muri mai hāmani hoʻi ia. ʻAe. Haere ʻoe ana te haʻari pauroa, ʻua nei tāviri te haʻari pauroa, roaʻa nei te haʻari pauroa ra. Haʻamomona ʻoe te haʻari. Te haʻari ra paʻi. Haere atu i roto te faraoa ra, haʻarapu pauroa ra, pauroa, mea faito pauroa atoʻa tā mātou ra, faraoa ra pauroa. ʻUa nei, haere roto i tō te moʻe ra. Teie nei nā mua e tuʻuhia atu i roto i te hīmaʻa, te hīmaʻa, teie nei tē vai ra te tahi nūmera, nō mea haʻatano ʻoutou e hou tuʻu atu i roto i te hīmaʻa. ʻAe. Tā mātou e faito nei hoʻi mātou tā mātou faraoa ra, 500 grammes. Ok. Teie nei pauroa hoʻi te reira faito, te reira hoʻi tā mātou faito roa nei haʻapaʻo, e oti roa atu, tuʻu roa atu i te faraoa tō te hīmaʻa ra. Teie nei, nā mua e tuʻu ai te faraoa i te hīmaʻa, ʻua oti ʻōna i te tāoraorahia, haʻarapu pauroa, ʻa faʻaineineraʻa, e ʻoi ʻōna e haʻamaraʻahia. E muri mai, te reira taime i reira tuʻu ai te hīmaʻa, mea nāhea te faʻanahoraʻa? Faito pauroa mātou tā mātou faraoa pauroa ra. Haere pauroa roto te palā ra, parau nā hia ra. E oti nei tō te palā, e reira mātou tutuʻu atu i tā mātou hīmaʻa. Taiʻo noa e hōʻē hora, hōʻē hora te ʻāfa muri iho nei. ʻUa marū atoʻa tā mātou hīmaʻa ra, ʻua maraʻa atoʻa tā mātou faraoa, e reira mātou faʻahaere atu i roto te hīmaʻa ra. E oti, muri mai huri atu i te faraoa, maraʻa mai te ʻāfa i te faraoa, e reira huri atu i roto i te hīmaʻa, ha? E oti, e hia taime e tīaʻi ai e ʻama mai i te faraoa? Teie nei, e rave mātou ia te vari, nō te tāmarū paʻi tā mātou hīmaʻa paʻi. Taiʻo noa e roto hōʻē hīmaʻa ra, e ono faraoa tā mātou e tuʻu roto. Taiʻo noa e hōʻē faito, hōʻē hora, ʻaore rā, te huru, te hauraʻa o te hīmaʻa, ha? Tei niʻa atoʻa paʻi tā ʻoe faitoraʻa paʻi, hinaʻaro nei ʻoe tāmarū roa tā ʻoe hīmaʻa ra. Haʻarahi hoʻi ʻoe i te vari hue atu roto ra, ha? Nā ʻoe hoʻi e haʻatanotano, soit hōʻē hora, e tana, 50 miniti ra. E rave mai te moa, tā ʻoe nei te vera tōna nūmera, ʻio, nā ʻoe e fāfā. Mea ʻē paʻi te tunuraʻa tātou roto te moa ra. Nehenehe paʻi ʻoe e ʻite, ā? Nehenehe paʻi ʻoe e ʻite tū tā ʻoe, ā, c'est pas tra, ʻaita. Terā, ʻaita, ʻua poʻi nei ʻōna ra. Nā ʻoe e hiʻo atu e feruri atu e matara nei mai te faraoa ra. Mea tanotano mai te ʻē. Tē vai atu ā tōna ʻū ra, e roa atu ā. Te auraʻa ʻua pūai roa e te pūai roa e te hīmaʻa tā ʻoe i rave ra paʻi nō te haʻatanoraʻa paʻi. Teie nei tē ʻite ra rā Rupea tā tātou faraoa i teie nei, e nehenehe maitaʻi. E te parau atoʻa ra ʻoe, te parau nō te faraoa tā, ʻaita ʻoutou, ʻa tahi ra ʻoutou ʻa rave i te faraoa tā. Tā ʻoutou mātau noa na, e. E nei paʻi terā. Parce que teie faraoa tā ra, mea ʻē paʻi teie, hāpono rahi mai te faraoa tā ra, e nei paʻi terā tā mātou faraoa tā mātau ra, te rave ra. Tītahi. Teie paʻi parau noa nei mai mātau ra, teie vahine nei hoʻi ra terā. Mea ra, e parau paʻi mātou la tahitienne. La tahitienne. Teie paʻi tā mātou faraoa tā e rave nei paʻi nō tunu te. Teie nei, teie mea ʻāpī te taeraʻa mai, teie nei, ʻa tahi roa mātou tāmata. Tāmata i te faraoa tā, e ā mātou hiʻoraʻa atoʻa, mea maitaʻi atoʻa paʻi te faraoa tā. Teie nei, nehenehe hoʻi paʻi e rave atoʻa mai te reira faraoa tā, e. Teie nei, Rupea, teie paʻi ʻite, mai ʻoutou i ʻō nei e feiā ʻāpī nei, nō hea mai te reira ʻite i te hōroʻaraʻahia mai roto ia ʻoutou? Teie nei, te ʻite tōʻu ra, Mea nā niʻa iho mai hoʻi tāʻu rūʻau nehenehe ʻo parau ʻere, nā niʻa iho mai iā Papi Tifre, tē ʻite tāʻu ʻere te raveraʻa. Sinon, nā niʻa iho tō māmā, ʻo haʻapiʻi atoʻa, ʻaita rā te reira mea tāuʻahia ra. ʻAita tāpeʻahia mai, ē? ʻAita tāpeʻahia mai, mea te raveraʻa te mea, après ʻimiraʻa moni atoʻa nā mātou ʻere. ʻApō roa mai ʻo tē ʻite tāʻu, mea nā niʻa iho hoʻi iā Papi Tifre ʻite ra ʻo tē ʻite tāʻu. Te reira tāmau noa ra e tae roa mai i te mea ra paʻi. Teie nei, ʻua riro teie tunuraʻa faraoa nā ʻoutou, e ʻimiʻimiraʻa faufaʻa atoʻa nā ʻoutou, nō te oraraʻa, tauturu i te oraraʻa. ʻAe, te reira, nō te ʻimiraʻa hoʻi te moni, nō te oraraʻa, te reira mau mea, ʻae, te reira. Nō te mea, mea huru fifi i te ʻohipa i ʻō nei, Huahine nei. Teie nei, Rupea, te tahi ā manaʻo atoʻa, maoti rā, nō te tautururaʻa i tō tātou feiā ʻāpī, mai ʻoutou atoʻa, ʻua ʻimi mai ʻoutou i te mau rāveʻa, nā roto mai te faʻanahoraʻa, tunuraʻa te faraoa, tē vai nei rā te tahi mau feiā ʻāpī i te fenua nei, e ʻaita atoʻa tā rātou e ʻohipa, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa e tauturu ia rātou, nehenehe atu nei te ʻohipa e riro e tauturu atoʻa ia rātou? E parau e nehenehe e parau, e. Faʻaitoito. Faʻaitoito. Tē vai ra te ʻohipa era, tei niʻa iho noa atu ra iā ʻoe, te hinaʻaroraʻa hoʻi atoʻa ʻoe ra. Te faraoa e nehenehe atoʻa mea ʻōhie atoʻa, nō te raveraʻa, faʻaea tāpūtuhi, tāpahi poro, nō te faʻaineine, e nehenehe paʻi hōʻē tāpura huʻa. Mea rahi te faʻanahoraʻa i faʻaineinehia nā mua, i te mea tunuraʻa. Hou e hinaʻaro i te faraoa, haere atu ra ʻoe nā niʻa i te mouʻa era tāpū mai te fara kātā. Après, tari mai, tae mai ʻō nei. Tāpūpū i faʻahuʻa, tāpahi atu ra ʻoe. Tātātara atu ra ʻoe, e tā ʻoe himaʻa, ʻoe, nō te faʻaineineraʻa te faraoa era. Nō te fataraʻa, tī. Fata pauroa te himaʻa era. I reira e roaʻa mai te faraoa. ʻAita anaʻe? I te haere. Teie Rupea, mea haere nō te parau faraoa, ha? Teie mau parau faraoa, mea haere nā teie mau parau, terā tīaʻi ra hoʻi mātou e haʻatoʻetoʻe pauroa. Tūtū te carton. Faʻahaere atu ʻere Papeʻete. Ok. Manaʻo hopeʻa nō ʻoe, Rupea. Te manaʻo nō tauturu. Manaʻo hopeʻa hoʻi, ʻaita e haʻamāuruuru hoʻi iā ʻoe i te haere mai pata atoʻa hoʻi iā mātou ʻere, ʻaita e manaʻo ʻere, e haere mai ʻere, e hoʻi ra. E nei, ʻua tae mai. ʻAita hoʻi rā ʻoe, te reira noa hoʻi te haʻamāuruuru, sinon, faʻaitoito hoʻi, ʻaita rā ʻoe. Māuruuru maitaʻi. Ok. Māuruuru.